Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Операя но балетъя кун театрын дышетӥсьёслэн нуналзылы луыса бадӟым праздник ортчиз. Люкаськемъёс пӧлын ас удысазы вормонъёс басьтэм, асьсэды ӧнерзылы быдэсак сётэм дышетӥсьёс. Ӧтем куноос радын Можга ёросысь Бадӟым Кибья школаысь дышетӥсь Надежда Николаева но вал. Дышетӥсен но солэн уженыз тодматскиз Александр Бекузин. Надежда Николаева дышетӥсь луыса тырше Можга ёросысь Бадӟым Кибья школаын. Нуналлы быдэ урокъёс, урокъёс бӧрсьы пӧртэм ужрадъёс, гуртын дорысь уж, тетрадьёсты эскерон. Но яратоно ужлэсь жадьыны уг луы, шуэ Надежда Анатольевна. Дипломезъя со удмурт кылъя но литературая дышетӥсь. Но школае интыяськыкуз мукет предметэз нуыны сётӥзы. Исходя из его положения социального, он же привык думать о себе как? Надежда Николаеваез аспирантураын дышетскыны кельтыны дасяло вал, но школаосын практика ортчем бере ваньмыз воштӥськиз. Сыӵе кельшиз школаын ужаны, пиналъёсын походъёсы ветлыны, соревнованиосы пӧртэм ветлыны, классный вечеръёс ортчытъяны, и мон собере берен лыктӥ, это, аслам студенческой скамья вылам пукси но малпасько, бон малы мон со кулэ научной уж, куке школаын сыӵе астэ проявить карыны быгатод намного больше кадь шуыса малпами мон озьы аслым. Надежда Анатольевна зэмос шудо адями. Школаын 30 ар ӵоже тырше ни, но огпол но улоназ ӧз жаля таӵе уж быръемзэ. Али ке но шумпотон мылкыдын улэ. Инмаре кыӵе визьмо вылӥськем, шуисько, пинал дыръям, всё-таки аслэсьтым призваниеме ачим шедьтӥ, ошибиться ӧй кариськы выбор лэсьтыкум, и тани школаын, шуисько ук, ӧй пегӟы, улӥсько, ЕГЭ-лэсь но уг кышкаськы, экзаменъёслэсь но, кельше. Дышетӥсез шумпотто пиналъёс но. Кибья школа дышетсконын но, спортын но адӟем карымонъёсыз пӧлын. Тау карон кылъёссэс но визьнодасьсылы вераны уг вунэто. Со капчиен валэктэ милемлы выль темаосты, яратэ милемыз, туж выль, туж умой экзаменъёсы дасяз милемыз. Мон уверенно мынӥ экзаменэ, малы ке шуоно тодӥсько вал аслэсьтым уровеньме, со туж умой дышетэ. Дышетон сяна, Надежда Николаева музеен но кивалтэ. Вашкала арбериос, ужтӥрлыкъёсты огазеян-люкан сяна, школалэн, гуртлэн историезлы нимысьтыз саклык висъя. Дасо аръёс ӵоже татысь трос тодмо но дано адямиос потӥзы, ужазы, али но ужало, тыршо. Надежда Николаева но одно ик Бадӟым Кибья школалэн историяяз данлыко но адӟем карымон инлыкен дышетӥсь луыса кылёз. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бакча сиён возён интыос шаерамы уг тырмо. Россиын соосты лэсьтонъя программа юнматэмын ини, но отчы пыриськыны туннэ тросэз бакча сиён будэтӥсьёс уг быгато. Программая юрттэт басьтон понна овощехранилище пуктыны мылкыд карисьёс проектлы кун экспертиза лэсьтоно кулэ. Сояз арын басьтӥз только одӥг фермер, это Собин, быгатӥз басьтыны, картофелехранилище лэсьтӥз. Мукетъёс, кин лэсьтӥзы хранилищеос, ӧз быгатэ басьтыны, потому что соослэн ӧй вал экспертиза государственная. Вот весь ваньмыз ужъёс отчы, как сказать, со экспертиза дугдыло. Бронислав Ясонов малпамъя, та ужпумез кивалтэтын эскероно. Бакча сиён возён интыосты лэсьтонъя куронъёсты капчиятоно. Кылсярысь, проектъёсты эскерон но дунъян ужез элькунлы ас кияз басьтоно. Соку та удыс шаерамы ӟечгес азинскыны кутскоз. Удмуртиысь нюлэс возёсъя министерство элькунын тылпу потон ласянь кышкыттэн ялэм вакытэз ворсан сярысь ивортӥз. Нюлэсъёсты тылпулэсь утёнъя ёзэсъёсын ужасьёслэн тыршеменызы 2016-тӥ арын бадӟым тылпуос ӧз кылдылэ. Приволжск федерал округъя Удмуртиын одӥгез пичиез лыдпус луэ. Удмуртиысь нюлэсъёсын таяз арын 8 гектар вылын 59 тылпу пусъемын. Сикъёсын, артэ бусыосын 9 гектар вылын 12 тылпу потылӥз. Сыӵе учыръёс тужгес трос вал Воткаысь нюлэс возёсын. Эграос выль кинотеатр усьтыны дасясько. Со луоз нырысетӥез огъет, кудӥз гуртысь лулчеберетъя юртын интыяськоз. Сыӵе луонлык кылдӥз киноен герӟаськем фонд юрттэм улсын. Басьтэм грант чотын выльдэмын залысь пуконъёс, экран, куара сётӥсь динамикъёс, тужгес дуно усиз ачиз кинопроектор. Ӝоген со ужаны кутскоз ни. Фонд пуктэмъя, ӝыныез возьматӥськись киноос одно ик Россиын поттэмын луыны кулэ. Эграос туннэ премьералы дасясько, возьматозы «Дуэлянт» кинофильмез. Туж ик Эгра калык возьма ни усьтӥськемез, ку усьтӥськоз та кинотеатр. Калыклы со кулэ, малы ке шуоно, туннэ Эгра калык туж но трос ветло премьералы, премьера учкыны кыӵе ке кино или тани семьяен просто ветло Ижевске. Туннэ милям туж кулэ егитъёслы но патриотическое воспитание, тани шуиськом, татын со кинотеатр милемлы туж но, туж но юрттоз. Туннэ элькунамы удмурт кылэз дышетонъя курсъёс ужзэс мыто. Таӵе проектэз шаерамы 2008-тӥ арын радъяны кутскизы. Со дыр куспын курсъёс пыр ог сюрс адями потӥз ини. Нырысетӥ аръёсы удмурт кылэз дышетонъя курсъёсты каръёсын гинэ радъяллязы. Ёросъёслэн проект борды итӥськемзы бере дышетскыны мылкыд карисьёслэн лыдзы шӧдскымон будӥз. Озьы пӧртэм площадкаосын удмурт кылэз дышетыны студентъёс, ужасьёс, депутатъёс но арлыдоос но кутскизы. Таяз дышетскон семестре проект борды итӥськизы на Эгра каргурт, Грах но Якшур-Бӧдья ёросъёс. Нош Вавожын курсъёсты кыкетӥзэ ортчытозы ини. Кинъёсты туэ возьмало дышетӥсьёс? Со сярысь телефон пыр ивортӥз Вавож ёросын удмурт кылъя курсъёсты радъясь Антонида Коротаева. Азьло курсъёсы 60-лэсь но трос калык люкаськиз вал, ужась но, пинал но, школаын дышетскисьёс но вал, пенсионеръёс но. А таязэ сомында гожтӥськись пока ӧвӧл но, азьло ветлӥсьёсмы шуизы: добровольно кылиськом кыкетӥ аре дышетскыны. Малпаськиськом вал кык группа карыны. Совсем, совсем валасьтэмъёсызлы и кудъёсыз ӧжытме ик валасьёсызлы. Калмез кышноослэсь дукессэс вурыны малпало Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь кибашлыослэн юртысьтызы усточиос. Ӧнерчиослэн верамзыя, туж трос материал кылемын гуртысьтызы песянайёслэсь: басмаос, выкройкаос. Ваньзэ сое люкаса, туала шӧм пыртыса, чебер но нуллымон дӥськут кылдытозы. Узей-Тукляысь усточиослэн юртазы туннэ трос пӧртэм проектъёс ужало. Пуэн ужанъя, писпу туен, нылкышноослы куиськон но вуриськон. Жаляса верано, трос проектъёс улонэ пыӵаны ӝегало, киужъёсъя дышетӥсьёс, кибашлыос уг тырмо яке соос ӧвӧл. Потэ вал туж кулыса вань дӥськутсэ, дукессэ вурыны, что киын мед луэмын, лэсьтэмын. И со пичак, может быть, туннэ нуналлы мукетгес ышта формаез воштэмын луоз. Осовременить-а, мар-а каром сое, шуом, пинал нылкышноос, ну, арлыдо но кышноос мед шумпотыса нуллозы, кыӵе асьмелэн анай, пересь анайёсмы нуллӥзы. Туж трос мар соослэсь дышетоно, ну, хоть ми соослэсь дышетсконо. Мӧзмонлэсь утe киуж. Сыӵе малпанэн уло туннэ Кизнерысь арлыдоос. Машина руль сьӧрын ветло, куасэн бызьыло, пӧртэм киужъёсын выро. Пенсие арлыд вуэм бере улонзы эшшо но тунсыкогес луэ вылэм. Асьсэлэсь мӧзмись сюлэмзэс буйгатэм сяна, тэк пукыны чидамтэ мылкыдзы туннэ вӧзазы улӥсьёссылы трос пайда но вае. Кыӵе со пенсие арлыд вуэм улон, таяз адӟытонамы. Трос, трос, туж кема кароно сое. Со ведь каждый шагзэ тӥни тазьы киын мам кароно, а соос ведь тӥни огез бордын, огез. Надежда Столбовалэн туннэ кутскылымтэ ужез ик ӧвӧл шуыны луоз. Ачиз кышномурт сваркаез гинэ ик утылы на, шуэ, котькытчы вуттӥське. Мон котьмар но карисько, вышивать но карисько, пужъятӥськисько но, котьмар но карисько, строчить но карисько. Керттӥськисько но, вуриськисько но. Оско ке но, асьсэ руки мон. Сиён но пӧзьтӥсько, пыжиськисько но, котьмар но лэсьтӥсько. Тырен но быгатӥсько ужаны. Пилаен но. Огназ улӥсь арлыдо нылкышно паймыса уг улы, воргорон ужъёсты кепыратэк быдэстэ, машина руль сьӧрын гинэ но ворттылэ. Дыр шедьтэ куроен но вырыны, Кизнерысь кибашлыослэн юртазы дышетскиз. Кудыоссэ кузьымлы лэсьтӥсько, нош куролэсь пӧрмытэм сяськаос юртлэсь пушсэ шулдырто. Туннэ мар? Мон 17 арес кадь потӥсько, мон али липетъёсты но ветлӥсько. Деревоосы но тубисько, али слива бичай одӥг нунал. Котькытчы но вуттӥськисько. Так-то сюлмыным али оло мар но кареме потэ но. Кытчы-отчы тубеме уг луы. Мылкыдыз тырме на сяськаосын но вырыны. Туннэ но коркаез чиборъё буёлъёс пӧлын. Сяськаос пересьмыны уг сёто, шуэ нылкышно. Киужез сьӧрын арлыдыз сярысь вунэтэ Иван Могунов но. Бадьпувайёслэсь лэсьтэм кудыоссэ туннэ тужгес но яратыса куро губи бичасьёс. Ну, адями куре, думаю, куре, лэсьтыны кулэ ини. Ну, пожалуйста, пожалуйста, лэсьты, шуса. Лэсьтӥськоды, мар-а. Собере опять ӧд ке лэсьты, думаю, опять курозы. Опять тӥни запас лэсьтӥськод. Тӥни куиньзэ лэсьтӥ запас. Огпол эшез доры юрттэт курыса вазиськемез арлыдо воргоронлы улоназ выль ӧр усьтӥз. Бускеле вал. Короп куэ вал. Ачид лэсьты, шуиз. Ада, пе, мынам, шуиз на этот. Этот, озьы ик дышетскиз. Тани, тани, тани кариськод на. Кругом куэ. 25 штук, 30. Со дырысен 10 ар пала вӧзаз улӥсьёслы но эшъёсызлы пайда вае, азбарзэ шулдыртэ, капчи мылкыдын улонтӥ вамыштэ. Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ӵукна понна милям ваньмыз. Выль ужан арняды ӟеч иворъёс гинэ мед ваёз. Ӟеч луэ.